Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh etu brother Chona, kuntu God Messenger koina YouTuber ekta, tai la YouTube naam toh enia thaki ase, God Messenger koina. Etu manu para bishi manu la sentiment te hurt kuri kena Naga manu khan alag alag tribes la tai kisa kuri kena aise. Aji pongji ase ki Konyak jaga te tai la topic. Pura jaga te mane etu la kothai kuri ase. At the same time, bishi manu la sentiment hurt kuri di ase. Etu karne etu kiman lamba enia exercise kuri dibo moikhan. Moikhan etu tai la topic koi kena ase. Mentally stable nathaka manu ekta ase koina etu ke sai kena hodai topic karne moikhan enia khili thakise koile tu etu tu solution ekta nohoa nisna moi dikhibo pari ase. And even previous video, tai la video khan sai jaise koile dusra tribes khan te bi baba para etu Chona la galti opor te as a baba tai maaf manga bi dikhibo pari ase, bishi morom kotha. Hoile bi moikhan enia etu topic te tai ke feedback di thakise koile tai tu thik nai koa jana bishi te bishi manu nichu la mon shanti nohoa karne YouTubers khan bi bishi manu etu la topic te reflect kurise. At the same time etu thik nai de koina janibo karne aro tai sawole dibi koina bishi manu bonai na aise. Hoile bi tai para tu etu tu dikha nai niki, baba khan hi dikhi ase niki, I guess. I think kile koile tai dikhise koile etu topic opor te discuss kurina chaile bhal hol thaka na, etu nohoi kena tai tu ki chai ase koile tu dusra another topic tu teka pori kena sob manu ke mane mon te touch kuribo karne tai tu enika kuntu viral topic ase etu opor te chapai na jai ase. Aro baba khan maaf manga dikha time te kiman morom ekta ase. Hoile bi etu tu solution nohoi na. So aji etu solution tu kuntu hoile hobo, kuntu steps loile hobo, etu moi la views olop koi dibole mon ase. Friends khan bishi manu etu ke kile feedback dia nai, or ta apni olop voice out or reply olop dile bhal ase koina bishi manu mane text forward kurise, link khan forward kurise, olop late kuri kena etu reply kuri di ase. Bishi manu etu ke reflect kurina kotha kura khan te bi moi eni khushi pa janai di ase. Nichu nichu la view koi ase. Aji bi moi koa tu, what will be the solution? Eta problem lagai koi thaki na, tai la kotha ketia ahibo, wildfire nisna moikhan circulate kuri kena, etu opor te topic karne bonai kena, hodai din enia koi thakise koile tu, tai ke tu rokhao na paribo. Aru baba para kiman maaf mangile bi etu Chona video bona tu rukhibo na paribo. So, etu karne tu some step moikhan ki loile bhal hobo, etu la olop share kuri dibo mon ase. Like see, pagla khan hoi kena manu khan te mane mara mari hoise koile tu manu tu phat thuri loi, thuri loi kena thana te pathai de. So, in the same way, moikhan etu nisna steps ekta lobo lage. Etu kinia lobo koile tu, etia tai bi manu sentiment te pura physically mane mari kena manu jokham napai ase ki manu la mon la jokham tu pura manu Naga manu ke pai dina ase. Pagla hoile bi tai kotha kura style tu ekdam pagla nohoa nisna bi bishi bar etu dikhibo pari ase de. Jaga jaga te olop thik nai. Etu bishi gorom hoi ja time te jai jai ase niki, enika la jaga bi moikhan dikhibo pari ase. Etu karne toh, etu manu ke stepping first tu ki loile bhal hobo koile toh, tai la phone tu seize kuri dibole bishi bhal hobo de koina etu janai di ase. Etu baba khan para, eta family khan, bia hobi bhal hobi, family te ghorai jai na, mon dukh toh. Etu karne etu baba khan para shuru hoi kena, NGOs khan near and dear thaka manu khan initiate kuri kena tai la phone tu seize kurile bishi bhal ase. Manu kotha huna hisab te kiman hosa ase najane, tai tu Nagaland te nohoi kena out of moikhan state te ase koina bi hunibole pari ase. Ki jane misa ase, hosa ase, etu tu kobo napare. Etu karne tate bi bahar te thaka khan bi Naga, moikhan laga Naga manu khan, union khan, NGOs khan bishi thaki tai khan te koi kena tai la phone tu seize kuri dise koile tu tai YouTube tu aro use kuri napare. Aro tai etu updates di thakibole naparibo koina first etu janai di ase. Etia enika hi moikhan tai ke mane gali dibo, moikhan YouTube te tai ke reflect kuribo, aro tai la baba khan mane maaf mangibo, eku najane, niju bacha howa para maaf mangibole olai, maaf mangi thakibo, ena hoile tu rukhibo naparibo to na. Enika he jai jaise koile tu, just example, tai hosa bi bahar te ase koile tu, olop din te Hindi kotha te ena mocha koi jabo. English kotha tu aro olop olop koi na, bishi sapha koi na huni ase. Sob pari jai na tu mainland manu khan opor te, etia koa nisna iman tai mon dangor ekta ase. Etu minister, chief minister para shuru kuri na tu tai eni kobole pari ase. Alag alag iman dangor tribes khan te mane sob naam thui kena enika insult kuribo pari ase. So etu same thing happen kuribo ki out manu khan opor te tai video banabole shuru hobo. Ena hoi kena manu tu maaf nadibo to na. Ena hoi kena tate ekdam dukh jaga, mane mon dukh la jaga pongchise koile, as a Naga brother, kiman bia hobi, bhal hobi, etu tu moi khan ke bi, etu tu Naga manu enika hoise ho, ena koa time te tu mon te bikha jaga pongchi. So before it's too late, moikhan mili kena, or tate osor family para shuru kurina osor neighbors khan, moi khan NGOs khan thakise koile toh kotha olop koi kena etu opor te tai kot jaga te thake etu jaga te tai ke olop stepping loi kena tai YouTube aru na bonabole hisab te control kurile bishi bhal hobo de koina etu janai di ase. God Messenger tai laga YouTube channel la naam ekta ase. So ajikali toh mainland te bishi manu discriminate kura bi dikhi ase na, Christian manu khan te short short video moikhan viral howa toh apni khan bi WhatsApp te circulate kuri thake. So manu khan ki jane, etu bi example ekta karne tai toh main top Christian khan toh enika mane preach kuri toh tai khan toh wrong way te enika teach kuri toh enika la jaga te bi manu example karne moikhan laga etu God Messenger toh enika use, Jonah toh enika use kuri jabole bi bishi chance ekta ase de, aru moikhan ke dominate kuribole or moikhan ke mane thapai dibo karne etu example ekta karne bi use kuribole bishi chance ase. Etu karne toh problem laga koi kena hodai etu laga hi hodai jaga te etu laga case ekta nisna kotha koi thaki na malik ke action lua nai koile toh moikhan karne aru bishi dangor problem ekta. Aru sob kiman manu sentiment te hurt kuribo ki alag alag jaga te bohi kena peacefully thakibole thaka sob manu ke enika insult kuri dia toh bishi mon bikhai ase toh, aru public khan toh sob te murmur kuri ase. Hoile bi etu toh solution toh nohoi na. Etu karne toh etu ke stepping before it's too late, as soon as possible. Aru video hodai din updates kuri ase. Etu karne enika nohoa age te toh tai la phone toh seize kuri di kena tai ke olop samjhai kena enia aru nabanabi de, manu enia kuribo koi ase de koina bhal wala etu control kuri dile etu toh first step solution ekta hobo niki koina moi la bhabna kura viewers khan opor te janai di ase. Etu tu moi la view share kuri ase, apni khan la view bi apni khan etu video la niche te apni khan comment kuri sabi enia koi kena moikhan sob mili kena etu tu video tu enika la system te aru tai khan ke updates di kena kot jaga te tai buhi ase etu khan logot te consult kurina etu stepping loile bishi bhal hobo koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.